diwydiant fawr wedi cyrraedd fan hyn ynghylch y defed. Pencampwriaeth Cheviot Tiroedd y Gogledd. Elen, mae yna ddau bwerus tu hwnt yn y cylch erbyn hyn. Waw. Mae wedi dod fyny i'r ddau gorau o'r... Da ni wedi bod wrthi ers Hawdi hanner 1 a mae wedi bod yn bnawn hir iawn a dyma'r dewis gorau sydd allan yma. Ben Baker o Sir Fynwyd ar y chwrdd a Katie gyda'r ddafad a Katie sydd yn ei chael hi! Waw, am ddiwrnod i Katie a Dafydd. Fantastic, clod mawr. Ia. Ti'n hoff o'r ddafad? Mae'n andros o ddafad, dyna union nhw tisio mewn bryd, mae'n cario hun yn ffantastig a maen nhw wedi dallt y bryd a maen nhw wedi gweithio hynna fyny i'r ddafad yma sydd gyda nhw, andros o dda, da iawn. Dwi'n siŵr fe fydd mae ddathlu mowr gyda Katie a Dafydd heno, os dwi'n nabod nhw. Diolch yn fawr iawn i ti, Elen. Ond tra bod y beirniad yn chwilio nawr am y gil wobr, a maen nhw wedi tynnu roi'n fenw ymlaen, achos oedd hi'n ail i'r ddafad, a wedyn mae dan ni'r chwrdd dal gyda ni, a mae'n mynd am y roi'n fenyw! Tro'r benywedd oedd hi fan hyn heddi. Diolch yn fawr iawn i ti, Elen. Wel, chi'ch doi. Dyna mae, Dafydd, llongyfarchiadau mowr iawn. Siwr ti'n teimlo? O'n i ddim yn disgwyl hyn. Da ni cael sioe lot gwell na be o'n i'n meddwl. Dim yn ddim yn gwybod beth i ddweud. Dim fel ti, colli'r eiriau. Ond mae digon da Katie wastad i ddweud. Be mae'n olygu ti ar ôl yr holl flynyddoedd o fridio? This is it of it, timod. This is the cream of the cream. Yeah. Be fi mam yn gweud? Sa'n gwybod, be fi mam yn gweud. Beth oedd, ni wedi clywed i ar hyd y maes yn dathlu. Mae llongyfarchiadau mowr iawn i chi. Diolch i ti, diolch. Joiwch y dathlu heno, chi'n heiddi. Yes. Poblo, diolch. Diolch.